Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga aldaw ti Miyerkules papagayam 19 na po ti mabilang idi bulan ti Hulyo 2023. Idalon mi manen ti programa Damdamag ni Berto. Dito po ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, idi technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapning kami da sarapo di damag nga amumi nga dati pakasiknan te amin na sapada ken ribeng na nga mainformaran tayo kadagitoy nga pagtingken pasamak. Idi kalma na po in Basuran ti International Criminal Court. Tinagbalin nga apela ti pagiliantay nga Pilipinas nga isardengen tinasaong korte ti investigasyon na kadagitay pasamak kang runan na po digitay napapapatay iti war on drugs gigiem adu digitay rimora po nga espekulasyon ngem nagtalinaed ti debate gagayem ken kabsat nupudno wenno adda jurisdiksyon tinasaong nga korte dito pagilyantay nga Pilipinas gagayem ken kabsat kalpasan na po nga kimmalas nagikat ti pagilyantayo edi tiyempo kas presidente ni dati nga presidente Rodrigo Roa Duterte. Dua itaapo digiti kang runaan nga rumrumwar nga mabalin nga target no kas pagarigan ti dati nga presidente ken dati nga PNP chief ken nagdama nga senador Bato de la Rosa gagayem ken kabsat So madamdama po makainuman tayo ito ni attorney Ray Gorgonio manibuda po iti Torrecampo Gorgonio Law Office ije syudad ti Bacolod. Ang alat tayo po iti takdir na mainay dito gagayem ken kabsat kas maysa nga abogado. Ken dita barangay 16 San Roque, Paway, Ilocos Norte, adu kano apo digitay patay nga lames. Ket ti maysa kadagiti rason detoy nabangsit nga danom manipo dapo ti danaw iti metlaeng may sa barangay dita Paway pagmumungutan ti Paway baay ken sabsabalipay gagayem ken kaabsat so padaanan nyo apo makainuman teto ni apo barangay Kagawad Manolito Buduan iti barangay 16 San Roque Paway Ilocos Norte mainaig iti daytoy kaabsat ken gagayem. Okay diri sabsabalipay nga damag papagayam nga income to idanong kada kayo iti daytoy nga aldaw dia 19 anyos naturchor ken napapatay na ikarga iti karton dito kiti siyudad ti Cebu. Department of Health binagaan na digiti registered nurse nga Pinoy nga isuda ket kasapulan ti pagilyan nga Pilipinas gagayem ken kamsat deti na biru ka na bangkay ti Pinay ije Hong Kong rumumar awan ti foul play iti pannakatay na gagayem ken kaabsat so digiti apo digiti dasarmi kada kayo ti lasud ti maysa nga oras para iti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Hindi pa pinadamag, ha? Irugi tayo apo, ti panangi basura, di kalman, International Criminal Court, ti apela ti gobyerno tayo, nga Pilipinas, nga maisardeng kuman, ti investigasyon, ti International Court, idi war on drugs, nga dagito apo, kit pasamak, idi panawen, ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, gagiyem kay Kapsat. So, sinyal deto, nga ipursigimanen ti ICC, ti panag-investigar, alas 4 idi malem, kakabsat kay gigiyem, di pagilian ng Pilipinas, idi parwar ti International Criminal Court Appeals Chamber Presiding Judge Mark Perin di Britchambut ti desisyon. Imbagyan ti wenno na ibagyan ti Pilipinas iti International Human Rights Lawyer Sara Bapadel ti Philippine Ambassador to The Hague Eduardo Malaya gagiyem kaamsat okay nagtalined apo nga debate gagiyem kay kaamsat nagtalined nga debate gagiyem kay kaamsat iti biyang tayo nga Pilipino especially di nagtaturay no adda jurisdiction wenno awan International Criminal Court gagiyem kay kaamsat mainagi ti detoy ngem no awan jurisdiction kas pagarigan ti saludsud ko no pay sa anak nga abogado apay nga umapela tayo nga isardeng ni International Criminal Court apay hanting ignorant awan ti biderda kadeta di jilat ako ma and at the same time that the National Union of People's Lawyers gagiyem kay kaamsat ada ti panigurado da together with the victims nga tinulong da makikooperar da iti ICC gagiyem kay kaamsat gapoy di deti nga desisyon bali adan ti green light or go signal ti ICC para kini prosecutor Karim Khan nga malukatan manen ti investigasyon ken personal nga saksyan ni Khan ti wenno personal nga sinaksyan ni Khan ti panakaibaba ti desisyon. May palagip nga di bulan ti Enero, inikan ti autorisasyon, wenno na ikan ti autorisasyon, ti panakaituloy ti investigasyon, kalpasan nga saan niya kontento ti International Criminal Court iti inisyatibo ti gobyerno ti Pilipinas nga para iti investigasyon ti rinibribo akaso ti panagpapatay seknan apo iti operasyon ti legal nga druga. Imuno namet din nga impeteng ni Justice Secretary Jesus Crispin Rebolya nga awan epekto ti desisyon ti ICC ang anang ibasura iti apelat ti Pilipinas gaputa saan kanumeten nga miyembro ti pagilyan tayo mainaig iti Rome of Statute gagiyem kay kamsat. Deti Rome of Statute deti apo ti nangipaay nangited ti dana nga mabukel ti International Criminal Court or ICC gagiyem kay kamsat. Yung peteng pa ti Justice Secretary nga ni Crispin Rebolya nga saan na makastrek di Pilipinas di investigador ti ICC tapno aramiden da deto'y kalikagum da kabaliktad deto'y tinagbaling opinion ni Solicitor General Menardo Guevara
nga mabalin nga maagtultuloy nga makaswan digiti may ramraman ng personalidad no saan nga maipaayan ti importansya ti apela ti pagilyan tayo nga Pilipinas gagayem kay kamsat ya. Okay, madamdama po makain naman dito apo ni apo attorney Ray Gurgunyo mainaig iti detoy gagayem kay kamsat ti kuna kon nagtali na eda po ti debate ti jurisdiksyon ti ICC dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas. May isa kadagiti mabalin apong target ti investigasyon ket ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga isuna apo ti Chief of Police edi tiyempo ti panagtakem kas presidente ni dating nga presidente Rodrigo Roa Duterte nga isu apo ti akin proyekto dito nga programa seknan ti illegal nga droga gagayem keng kamsat. Iti panakaibaba ti desisyon manibo iti International Criminal Court mamati ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga saan nga bigbigen ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ti inbaba nga desisyon ti International Criminal Court nga mangibasura iti apelat ti Pilipinas tapno may sardeng ti investigasyon ti war on drugs ti dating administrasyon Duterte. Pamati ni Senator Bato gagayem kamsat segun ken ni de la Rosa patyen na nga bigbigen ti presidente o no saan nga bigbigen ti presidente ti desisyon ti ICC gapot addan sumagmano nga daras nga kinuna ni Marcos nga saan nga makikooperar ti pagilyan ti ICC ken inpeteng na nga awan jurisdiksyon ti Pilipinas edi daytoy nga international court. Kinuna pa ni De La Rosa nga saan nga nasurpresa ken saan nga concern ken saan nga madanagan edi nagbalin nga rakurak ti korte seknan edi panagibasura na iti apelat ti pagilyan ken uri mangiparwar ti warrant of arrest saan nga may patungpal digiti otoridad ti pagilyan gaputa saan temetten nga karaman wenno miyembro ti ICC. Inayon pa ni si Senador nga ni De La Rosa nga awan ti panagsaganang aramiden ti ICC ken ituloy na ti akem na kasmay sa nga senador ti pagilyan nga Pilipinas. Ada digiti mamati nga agpampadilinteg nga aramiden ti Senado nga protektaran iti prosecution ti ICC gagayem keng kamsat. O dijay mainay giti detoy ano dito nagbali na rakurak ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga saan na nga basta ited ni De La Rosa gagayem keng kamsat urepay at the warrant of arrest coming from the ICC no awan ti local warrant of arrest gagayem keng kamsat para ken ni Senator Bato de la Rosa. Ni De La Rosa may sakadagiti karaman gagayem kamsat gaputa isungarod kas kun nakita isu ti PNP chief idi mapasamak daytoy nga war on drugs nga maibagbaga nga rinibo apo digiti napapatay gagayem kay kamsat kasla state sponsored killing gagayem kay kamsat digiti naaramid ang adto ket may sang adda iti jurisdiksyon nga imbestigaren ti International Criminal Court gagayem ken kamsat okay madamdama iparwar ito apo dito nagbalin nga panigurado ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga saan nga ited ti miyembro ti Senado nga ni Ronald Bato de la Rosa no awan ti local warrant of arrest. No local no kanateo aggapu kadagiti korte iti mismo nga pagilyan tay nga Pilipinas. Kabayatan na agyaman tayo kadito sung magadad. Thank you very much Dr. Alan Thailand, the St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo apo di Baguio, kaya tiyo ti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City.
Thank you very much iti TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Lauden laeng nga po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti pasdek nga kahit yung parakdiren, agserbi ka na kayo si pupudno, ti TMT Construction Company. Babayin ti panangimaton ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa di Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, di Siyudad Tilawag. Ada-anda ka dito nalalaing nga aircon technician, staff no or no senda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Dito ikit kukwa kini matbatunan ni Engineer Neil Jose. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, di Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, manipo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, manipo di Wayanay, Hawaii. Maraming salamat, Lani Corpus, manipo di Xiamen, China. Thank you very much, Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manipo di Pearl City, Hawaii. Kaya nagyaman tayo kay Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Daytoyen tinururan di nagisem ka di daan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan di modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipo di kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem kag tagikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy, gagiyem kay Kabsat. Palubusan laing ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga maarestar ni Senador Ronald Bato de la Rosa no adda ti local warrant of arrest nga may parwar. Dati kita dapat nakainaig na itinagbali na rakurak ni dati nga rakurak ni Zubiri iti desisyon ti International Criminal Court nga panangibasura da iti apela ti Pilipinas iti prosecutor tapno isardengdan ti investigasyon seknan ti naipatungpal nga war on drugs iti Pagilian bayat ti panagtakem kas presidente ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte. Nadakamat ngamin ni De La Rosa nga isuna ti PNP chief ba idi panawen ti dating presidente Duterte ken di ICC prosecutors report nga detoy ket ditoy nga napasamak digiti may bagbaga nga pamapatay. Impeteng ni Zubiri nga protektado ni De La Rosa ti Senado ken
Isuko dalaeng no adda tinumar nga local warrant of arrest. Kinunamit ni Solicitor General Menardo Guevara nga mabalin ang mameg ti ICC prosecutor ti maysang individual no adda ti makaumanay nga ebidensya ken no adda ti apila wenno no mai basura ti apela gagiyim ken kabsat. So parang agkukontra nga reaksyon digiti rumrumar mainaig iti daytoy gagiyim ken kakamsat apo hanat sa mapatyan niya po abogado Gorgonyo gagiyim kakamsat siguro busy but nagsarita kami tataya imuno na gagiyim kakamsat ngem saan meten niya makasungbat kadagiti tawag tayo kakamsat ken gagiyim. Okay, so digiti apo nga paspasama ka amok nga digiti mangi mamati nga isuda ket nagbalin nga biktima especially kakabagyan digiti napapatay kakabsat ken gigiyem kakalikagumda nga maipatungpal detoy at pagilyan ti nga Pilipinas saan nga nagbalin na kontento apo ti biyang ti ICC karigite panag-investigar ti gobyerno seknan karigitoy gagiyem kay kamsat but at the end ti nagbalin na rakurak ti Philippine National Police ni former PNP chief before PNP chief Acorda nga naaramid ti amin niya panag-investigar saan niya binaybayan ti kapulisan dagiti reklamo seknan iti war on drugs but iti biyang ti International Criminal Court digiti parparwarda saan da nga kumbinsido karitay na yuswat nga pag-investigar ken siguro adapt ti pagibasaranda nga napasamak apo ti makungkunang state killing gagawin kasla sponsored by the state by the government digitoy nga nasao nga paragpapatay gagawin kay kamsat sa uri nga min datay ditoy apo adu digiti agdudwa iti karigiti pasamak gagiyem kakabsat aglalo tatta adda digiti adu digiti rimwara po nga para ka-investigar digiti pulis seknan iti illegal nga druga adu digiti na iraman nga pulis nga isuda pa yan ti kasla rumrumwara nga akin alaga kadigiti adda iti babaenda nga adda involvement na iti illegal drugs gagiyem keng kamsat iti met biyang ni Presidente Rodrigo Duterte digiti duang main target investigasyon. Dati nga presidente, dati nga PNP chief nga agdama senador. Nagkatawa kanulaing ti dati nga presidente Rodrigo Duterte iti panagkalikagom manen ti International Criminal Court nga ituloy nat investigasyon iti war on drugs iti pagilian dito ket napasamak may babaen ti administrasyon na. Dito iti nagbali na reaksyon ti dati nga presidente iti pa nagsarita da kini Senator Ronald Bato de la Rosa sumagmamanong aldaw ti napalabas kasangwanan pa nga may parwar iti kalman ti desisyon ti ICC Appeal Chamber nga nangibasura ti apela ti Pilipinas nga maisardeng ti investigasyon iti biyang ti war on drugs gaputawan nen ti jurisdiksyon da dito ipagilyan. Kinunamit ni Duterte nga awan iti pagturungan ti investigasyon ti International Court iso binagaan na ti senador nga ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga saan nga ma-stress mainaig iti detoy ni Senador Bato ket imuna ang Philippine National Police Chief idi babaen ti Duterte administration nga detoy ket isu ti nadakamat iti report idi ICC prosecutor drug killings kakabsat ken gagayem so kinatawaan laeng nga po ti presidente idi administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte kimmalas ti pagilyan nga Pilipinas iti Rome Statute wenno detoy International Criminal Court gagayem ken kamsat. Okay, kasangana na po di sabsawali pa nga damdama gagyaman tayo kadito sumagadad. Thank you very much Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Bangi Ilocos Norte. Maraming salamat Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Thank you Lani Corpos iti Xiamen, China. Maraming salamat Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Pagyaman tayo iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka iti nalalaing nga aircon technician tapno ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Dito kiti matmatunan ni Engineer Neil Jose. Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Masarakan detoy, iti Balintawak Street, Lawag City. Agyaman tayo, iti TMT Construction Company, nga Masarakan, iti 48A Kabungaan North, Lawag City.
Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti patakdirin nyo apas deka, serbian na kayo asipupudno, ti TMT Construction Company. Babayin ti panangimaton, ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcus. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, kaya iti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, di siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tayo damdamag ni Berto, talupulo kinupate na minutos kalpasan, ti oras tayo nga alas 4. Iti napalabas nga aldaw, I think Lunes iti apo, di nagwaras dito damag, iti panakaangot, tinabangsit nga angot, dita paway, gagiyem kayong kaamsat. So, dito tayo kinong kontak tayo di nga, kaya tayo mapakonfirmaran, yung aglisi damat, o dito apo kapitan, iti dito barangay, nga ayan dito gagiyim kabsat ni Apo Konsehal Valdez, nakasatsarita tayo, but ano naman kini Apo Kapitan, hindi Apo Kapitan, ni Apo Mayura, kung ano, mitmanen, itata Apo, dito yung barangay San Roque, Paway, Ilocos Norte, at dariti agpatay nga lames, gagiyim keng kabsat, base Apo kariti panakin inumang ko, kini Apo Barangay Kagawad, Manolito, Buduan, iti barangay 16 San Roque, gagiyim ken kabsat, so iti dati agundaway Apo, makain naman tayo, live
live and exclusive ni Apo Barangay Kagawad Manolito Buduan, manipod di Barangay 16, San Roque, Paway, Ilocos Norte. Inline na po karito mapaspasama nga panagpatay digiti lames karito waig. Iti asi digiti bumasat karito ano da, dito barangay da. Okay, Apo Kagawad, na bagamalim mo. Thank you very much. Iti mo agundaway nga makasarita, makainuman da ka iti dito nga malim. Maraming salamat po and good afternoon, Apo Kagawad. Well, naimbag mo ang malamyo, Apo Robert. Okay. Ano tayo man, ado diti timpuar nga kasla ado diti agpatay nga lames kaditi waig nga masakupan diti baranggayo. Ket kasla epekto payla detoy, diti mun una nga issue tinabangsit nga angot manipo diti maysa nga danaw. Iti maysa nga barangay wenno diti nagmumungutan ti Paway den Batak, Apo Kagawad. Well, Apo Bombo, ay Robert, idi nagsesyon kami, idi Sabado, idi ti Barangay Holme, ket iso dati tinapagsasaritaan me. So, kuna ni Apo Kapitan ta amin nga kakapitan, ket naayabanda di kay munisipyo, ket dahito tinaduktalan da. Apo Robert, nagkapo jay tanaw, ta di kad nagtodo, ket itatan, dahil nga todo, ado dahil tayo ruot nga busi-busi nga kunada nga nagpudi jay danaw. Nga parte ti Barangay Baksil. Ay, Baksil, Pasil. Pasil, okay, Pasil, okay. Yeah, so until now, katne, adumot dagiti tumpaw nga lamlamas dito ayan men. Naapektaran kami dito yan. Dito nagrang Tayan Bridge. Parte ti San Anandatoy Sitio Biran, San Roque, Paway. Apo Robert. Okay. So ano no pehan pa nga confirm kaslapat nyo nga diji pan naka iayos diji danom manipod kadeti danaw nga sumrek kadeti ka waig isu ti rason nga masabidungan dagiti lames, Apo Kagawad. Iso ti pat-tapat tami itatata, idi malem ket nagtodo ti diti Paway, ket itata adadanom na dati kale, ket isumiten nga adama maangot men, ken adumot dagitay nagtapaw nga lamlamas itatan. Okay. Apo Robert. Okay, so dati ano kali, is it kali waig, Apo Apo Kagawad? Waig daytoy Apo Robert na agapu di jay danaw nga mismo. Okay. So direkta ti danom deti waig nga ayan no nagtapawan deti ikan aggapo direkta kadeti danaw manipo diti Barangay Pasil, Apo Kagawad. Wen Apo Robert, direkta nga talaga nga agapu di jay danaw nga sumrek diti ayan mi. Okay. Apo Kagawad, base ka dito information nga naalala ka, ada dito newswat ti biyang ni Apo Mayor Sila Galano nga panag-inspect or nangaladan sa ti water sample, sampling ijay danaw ti Pasil. So awan pa'y resulta ti anyaman nga laboratory examination or test idi dito nga naala nga water sampling base ka dito panag-meeting dito kakapitan di Paway, Apo Kagawad. Well, Apo Robert, until now, katawang mo kay dati maipakaam mo kada kami titunggal barangay, no anyaman iti findings da kadayta nga banag. Okay. Kas panaganad. Amo ka nga digiti waig ket mabalin niya source ti pagpainom ti animal, pagkalapan or anyaman, watering pagpadanom kada iti kataltalunan. So adda kadi diti warnings especially dito baranggayo, Apo Kagawad nya mangi baga nga saan pela nga mausar ti danom diti waig nga pagpainuman kadno anyaman pagpadigusan kada iti tarakayan, Apo Kagawad. Kasta dati intawag ni Apo Kapitan ni Tatay Apo Robert nga balaagan mi dagiti aglawlaw kadaytoy nga kali. Ta numabalin haan paylaen kuma nga mapagpainuman iti anyaman nga tartaraken. Kastamit dagiti maalata nga isda ket haan payla mabaling nga sida kuma. Ta kastoy nga ron nakangis-ngisit dahil danom dito itata, Apo Robert. Okay. Dito first time nga ma-experience yo ti kastoy, Apo Kagawad, umuna ka di agundaway, una addan di kita muna nga naaramid man ti kastoy.
Well, exactly. Itatamot laang Apo Robert nga nangyari dito nga pasamak. Okay. Digiti lames makita digiti na posket karpa kada ano. Dati nga source ti fishing nga or pagpispisingan nyo dati nga waig po kagawad. Yes, exactly. Pag agga po ti kada ito yung kali, digiti lamlamis mi dito Apo Robert. Okay. Okay, so dakkel nga pang awamit ti ano awamit pa ti move nga maipakamo dato iti biyang ti fisheries and wenno digiti ta agribeng especially ti DA ni Apo Arthur Valente ti Fishery Regulatory Coordinator ti Department of Agriculture ti probinsya. Apo. Kat sigun ti kunan ni Apo Kapitan ni Tatay, kat madamada kanumat nga imimbestigaan no anya nga gapo. Dahito nga angot Apo Robert. Okay, ape aduunay dito nagtapaw ano ite labigat nga nakita dito lumugar kalugaran nyo or da kayo dito nga nagtapaw nga ikan Apo. Idi pa na minsan nga aldaw taad na nga rod iti danuman na Apo Robert kat adda timpawan. So idi malam nagtudumanen umay dito yan ayam mi dito sitio Piran kat makita mi meten nga adu man dagiti timapawan at kasto nga rod. Dahil nakangis-ngisit nga danom dito itata. Ken nakaangot iti malem. Okay, yung ano didi kunada nga ruot nga iso ti naglungsot dita danaw ruot nga busi-busi Apo kagawad apay makasabidong dito ano digiti kasla amuyo may panggip ka dito yung klase ti ruot. Well, kinapudno na Apo Robert kat damdamok pa lang mangag dati taawang mo dito aglawlaw ti ayan me dito San Roque. Ngem di jay Pasil sitio Danau kat di jay ti talagang kwakano adu dayto ita ipakpakanda kanumot ti baboy bogbogbogan da kanumet. Okay. Okay, Apo kagawad, maraming salamat. Dete apelam kadagiti kabaranggayan nyo nga hampelaing nga mausar pagpainuman or anyaman deti danom ti waig. Go ahead Apo kagawad. Well, ulitek man nan Apo tay maya kita tay bigat iti nanumo nga sitio tayo. Tasyak ngamin tinakin sektor kada to Apo Robert ket napangko ida binagaanen ngam itatata adaman dati gondaway kon ket nasayat launay ta maamuan tamanen may pakaamok mang kadakwada nga haanda pay la kumaapo nga agpapainom digitay dingwen tayo ken no addaman iti maala tayo nga lamlames haantay pay la nga sitsida Apo datala ang Apo Bombo ay Apo Robert. Okay, maraming salamat Apo kagawad Manolito Buduan, manipod Apo di Barangay 16 San Roque, Paway, Ilocos Norte. Thank you din po. So DJ Apo, ni Apo kagawad Manolito Buduan dita Barangay 16 San Roque, Paway, Ilocos Norte mangkon konfirmar nga adu kita nagtapaw nga ikan kadeti waig nga masakupan ti barangay da nga patsyenda nga epekto dayto Apo gaputa na bangsit manen DJ Danom gapu di pa nagtudo na nagayos manen ti Danom manipo DJ Danaw gagiyem ket imabot kadeti tiyak man lang nadamag no kasat kadayon na deti mano a kilometro siguro adayumet deti Apo but idi last week Monday sa akin di adun digiti nagreklamo Apo even sentro ti Paway nga maangot dati na bangsit naggunay nga insigida Apo ti grupo babaen kini Apo Mayor Sila Galano napanda Apo iti barangay Pasil nangala da Apo ti water sampling base ka rin information tayo awan sawat pe ti rimwar nga resulta ti laboratory exam iti naala nga sampol gagayem keng kaabsat manipod ka rin ti Danaw dito barangay Pasil, Paway, Ilocos Norte. So di apela Apo ori digiti sabsabali nga lugar nga adda ti maapektaran ni Kastoy nga kaskariti apela ti barangay 16 San Roque saan nyo nga basta-basta si daen digiti maala masapul Apo nga dumalan iti eksaminasyon tapno maisigurado tayo nga safe nga agserbi kada tayo no mabalin na gagayem digito nga lames nga matiliwyo wenno agtapaw ket alaen nyo amangan agala ilot-luto kayo amangan ta agtinagapoy di dete iti poisoning food poisoning gagayem kakabsat wenno makasabidong gaputan natay da digito gubway Apo deti saan nga nasaya at nga angot deti danom nga patsyenda nga isut mang papatay kada digito nga lames nga deti nga danom digito nga danom aggapo Apo kaditi Danaw
awa manipod dita barangay Pasil gagiyem keng kaabsat ya. Amoy dito ba danaw nagbabaita na po dito barangay ya. Baay, Pasil, dito barangay da Manungpat gagiyem keng kaabsat dita Batak City nakasaritak pa ni Apo Kagawad Patricio Macalma iti Batak City gagiyem kaabsat adami tin aksyon na po ti gobyerno headed by the Honorable Mayor Albert Chua mainaig iti detoy gagiyem ken kaabsat so saan lang paway detoy po even Batak dito maki boundary kadetoy barangay Pasil paway nga ayan detoy nasao nga danaw gagiyem ken kaabsat so yulit tayo masapula po nga dumalan iti laboratory examination tapno ipasigurado tayo nga detoy nga danom it makasabidong kadagiti lames gagiyem ken kaabsat medyo padasin tayo po nga kontaken ni Apo Arthur Valente, ti Fishery Regulatory Coordinator, ti Department of Agriculture, Provincial Agriculture Office, na makidamag tayo, mainaig iti detoy nga pasamak di tapaway. Okay? Agsubli dito po para kadisap sa bali pa damdamag, kalpasan di gitoy. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, maaasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort.
Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakil pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, in Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Ada pinabati sa nga 10 minutos kasanguanan ti oras ti alauna, tuloy ti damdamag ni Berto, na dakdakkel ti manamnamang bilang di ti mangiswat ti tignay protesta kagiddan ti State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. No may kompera itay napan nga 2022 segon iti progresibo nga grupo kinuna ni Bayan Secretary General Mong Palatino nga mas dakdakkel ken makapungtot ken kayak dati malawlawagan iti agmakatawenen sipud panagtugaw ni Presidente Marcos anat ket palawlawagan gagiin kay kamsat sigon iti grupo rinibribo nga individual ken 50 nga organisasyon na dagiti makikaysa iti protesta nga saan laing iti Metro Manila no diket ti sabsabali pa lugar iti pagilyan tayo nga Pilipinas awam metten ti natrasan sa iti detoy nga panag titipon di tao tapno ipakita dati panagprotestada iti administrasyon agtuduman wenno saan papagayam gagiyem kunat pa iti grupo nga tibigat ti SONA gigiyem kamsat Hulyo 24 ket agtitipundan digito nga nagduduma nga grupo tapno mangiswatdan ti programa kasangwanan pay nga kukuyugda nga agmartsa nga mapan iti biyang ti Commonwealth iti Tandang Sur area Quezon City para iti People's Power SONA gigiyem kamsat People's Power SONA program nga mangrugi alas 11:30 aging gana iti alauna 30. Mangyuswat met ti may swatmet ti maysa nga forum iti Quezon Memorial Circle gigiyem kamsata deti maysa nga labor group bayat nga ti grupo ket grupo digiti mangisursuro kita giswat damet iti zomba protesta para iti panawagan nga maingato ti sweldo digitoy agtitipon agtitipon met ti San Lakas Coalition iti sango ti National Housing Authority Office idinto nga ti Bayan Southern Tagalog Chapter ket agtalinedda iti Pilcoa area kangrunan nga subsuportaran digiti may swata nga event wenno panawagan ti sektor para iti biyang digiti magitrabaho nga deti ket kalikagom da nga maingato iti sweldo di ba ada legislated act gagiyem kamsat nga manarimaan na po nga matratar iti Senado deti ti rimwara po iti biyang ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga kalikagom na nga maipursigi apo di legislated act legislatibo at ibang putaren tilinteg ket DJ nakapalaon di ket 150 pesos gigiyem ken kaabsat ti mainayon nga ganaren di kitay mangmangged especially ti biyang ti pribado itimet biyang di kitay mangisursuro adda di kitay suhestyon nga mapagbalin kumakano nga patas ti sweldo di kitay mangisursuro iti beneg ti pagadalan gobyerno kada kitay addamet iti pribado iti medyo delikado nga sitwasyon gigiyem ken kamsat ngamin saan siguro nga makabatbat digitay private schools gigiyem kamsat aglalo digitay babasit laing nga eskwelahan no ipatas mo digitay ganganaren digitay taga gobyerno kadijay ganaren digitay adda iti pribado nga pagadalan gagiyem ken kamsat ken parang mawala yung mawala digitay anag digitay panagpasweldo gagiyem di ba ada sursurutin tayo nga sweldo digitay yakamo no karaman digitay mangisursuro gagiyem ken kamsat ngem adda masursurot apo nga rate kada region gagiyem ken kamsat di ba iti Metro Manila nang nayundan ti 40 pesos ngem kunada saan nya makaumanay so adda pa digiti nga nuwen ken mabalin agpapada apo ti ganaren swelduen digiti taga probinsya ken kastamet ten digiti kada aggapo agtrabaho kada iti dadakkel nga syudad nga kas apo iti biyang ti Metro Manila
gagayem kay kamsat. Sumalaksid ka dito nga grupo, gagayem kay kamsat nga mangiswat apo di progressive groups nga mangiswat ititignay protesta, ada dito rimwar nga dito nakasagana apo nga tigil pasada ket mabalin nga makikaysa apo ti 2 aribo aging ganat 3 aribo at super. When no agpaspasada, medyo dakila bilang apo dito iparparwarda nga ano da nga kaslamit apo kadito iparparwar ti bayan nga adu nga grupo 50 nga organisasyon digiti makikaysa ken may tuloy titignay protesta agtuduman wenno saan bayat ti speech wenno State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gagayem ken kaamsat. So ano digiti ekspektarin nyo apo nga i-report kada tayo ti Presidente? Ana digitay kang runaan nga accomplishment wenno kang runaan nga solusyon kada gitay sangsangwente nga problema gagayem ken kamsat. Deti parte ti transport groups gagayem ken kamsat DJ modernization ngem after apo di panangi ano parang iparwarda apo iti biyang ti kalikagom dang agprotesta tapno protestaan da deto kakabsat ken gigiyem ngimmato apo ti presyo digiti produkto a petrolyo nga ti para kanyak 2 pesos and 10 centavos for diesel, less than 2 pesos di gasolina gigiyem kakabsat digiti nagngatwan na papagayam nga deto iket maysa kadigitay nakadismayaan dagiti adda apo iti transport groups sector wenno transport sector gaputa adadamanen nga bumasit di mayawid da nga mapasadaan da gapo iti nangato nga presyo digiti produkto a petrolyo gagihim ken kamsat ita apo adadeti nakapimpintas nga damag manipod ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board kalpasan nga binalaagan na apo digiti drivers nga mabalin nga rebuharen na ti prangkesa dagitoy nga luglugan nga makipartisipar iti daytoy tignay protesta wenno tigil pasada mangrugi iti aldaw nga bitla ti Presidente para ti State of the Nation address na 3 days dito apo 24, 25 and 26 tigil pasada gagiyem kay kamsat malagip yo apo di mo na parang iswat ti tigil pasada para kanyak nagballaigida apo nagballaigida nga nang paralisar iti serbisyo ti transportasyon gagiyem aging gaapo nga kimmambyo ti gobyerno in-extend na apo di nakasagana idi nga deadline para iti panagsukat digiti luglugan nga di jemeten nagsubli apo digitoy agpaspasada nga luglugan. Ita apo kalpasan deti balaag ti LTFRB nga rebuharen na ti prangkesa digiti magipartisipar mangipaay kano apo ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board ti 6,000 fuel subsidy idi amin nga public utility vehicles ken drivers into no Agosto, Maria Josep. Arang kumakambyo tong LTFRB, gagayem ken kapsat. Mangipaaydan iti fuel subsidy. Gaputa after apo nga rimwar DJ gandat iti lawas na nga panakaingato nga na-implementarin ni Dikalman dito more than 2 pesos nga nagnatuan ti diesel 2 pesos and 10 centavos gigiyem ken kamsat dismayado ti transport group nga mabaling kunak idi nga detiket adada nga mangipursigi kadije kalikagom da nga mangarami da po kadeti tignay protesta deti tigil pasada gigiyem ken kamsat apo itata kimmambyo ti LTFRB mangited ti 6,000 nga fuel subsidy. Dito tapnon maparik na mapalagan ti epekto ti big time oil price hike nga naipatungpal idi Kalman. May ipalagip idi Lunes in Rakuraken ti Chevron Philippines Incorporated, Petron Corporation, Philippines Shell Petroleum Corporation, ken Sea Oil Philippine Corporation ti panangingato di presyo ti kada litro ti gasolina idi 1 peso and 90 centavos, ti diesel 2 peso and 10 centavos, ken ti kerosene 1 peso and 80 centavos. Ti Clean Fuel Petrogas Phoenix Petroleum Philippines and the PTT Philippine Corporation kasapay ti Uni Oil Petroleum Philippines Incorporated nangipatungpal iti kapada nga gatad nga nakaingatuan apo ti
abiyang dagitoy nga produkto petrolyo gagayem kay kamsat. Parang nilalangisan nitong LTFRB yung transport group Ada apelada ini sandang ipatuloy ti airstrike airstrike panag-strike ka or tigil pasada ada ada diti panang kigtot da kadakwada nga ribuharin da apo ti biyang ti prangkesa da ita mangibagbaga nga marigatan da unayen iriag da mga sitwasyon da gapo iti nangina nga presyo di produkto petrolyo gigiyem kay kamsat ti saludsod ditoy no kas bilang mangipaay ti LTFRB iti biyang ti fuel subsidy makaumanay nga taleto po tapnon ti kasta saan na patuluyan ti nagdudu mga grupo ti transportasyon ti tignay protesta wenno tigil pasada into no Lunes wenno mangrugi into no Lunes so kitain tayo let's wait and see nga kunada gagiyem kay kamsat no addadalanen na detoy nga diskarte ti LTFRB tapno mapalag-ana na po digitay adda iti sektor ti transportasyon ket saan da nga patuluyen ti tignay protesta. Yan ay nakaambang nakabinbin nakapempen nga kitain tayo no ana ti agbalin nga epekto na. Kasi handamet pa iti Agosto pa lang gagiyen kabsat ket no kas pagarigan ta di da mapagustuhan amanganta ibabawi da pay tinasao nga 6,000 pesos kas fuel subsidy. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo tinatingal daw para di programa tayo damdamag ni Berto. Dede po di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz. Iti Technical Control, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules, agyamang kamting kay panagdingeg, ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon, digitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasayir, ken makairita, iti agong tayo. No saan tayo maliklikan, ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask, nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon, laban kadigitoy nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan to yung anlay nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babaen iti panagusar tayo iti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babaen iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga
fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Halaan nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Iti may kadwa gundaway papagayam, idanon mi ti panangablaom mi kada kayo iti nagasat nga malim ti Miyerkules. 19 ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2023. Dari manen ti programa Ti Napalabas. May isang oras para iti panangituloy nga mangibasa iti dedi surat nga naggapo wenno nakailanadan ti napalabas iti biag ken ayat ni pagayam tayo Vidal. Yaw awis mi met ti panangipatuludyo kada iti surat yo nga pakaypalaunan ti napalabas yo. Tama sindadaan iti numutibiyang nga mangibasa iti tangatang para iti programa tayo Ti Napalabas. Dadi di bagam ni Robert de la Cruz, kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ngayon kasangwanan yan tayo ituloy ngay basa di surat ni Pagayam tayo Vidal, agyaman tayo kadigi sumaganad. Pagyaman tayo ti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North Luwag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo,
Serbian na kayo si pupudno, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti kayo patak dire na pasdek. Ti TMT Construction Company, ket kukwa imat matunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa, iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, na masarakan, iti Balintawak Street, iti Siyudad Tilawag. Adanda ka diti agkakalaing nga aircon technicians tapno no senda ti problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City, imat matunan, kukwa ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, maniko diti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadirikrik na ini di Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Nagit iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Z. Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you very much sa Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, manibod-abot ti Ili ti Banggi. Agyaman ti upay kada Elvis Panabang ken ni Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Ni Lani Corpus manibod iti Xiamen, China. Ni Mr. Onofre Durupan manibod iti Waianae, Hawaii. Daytoyen tinururay di regisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalidi empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
Ating nga din papagayam, ti tuloy, winin ti tuloy nga ibasa rin surat, ni pagayam tayo, Vidal. Gapoy ti kalikagom ni Lila Kunching, nga mabingay ti dagadananang. Kimaro ti sitwasyon, wenno di pa nagkakasinurutan, Manong Robert. Idinto nga ni Nanang, ket ipeteng namet, ti panangalan na iti bingay na. Gapo ta kalikagom metten ti inada, no pay si bibiyag pay laeng nga mabingay dito eh. Dito'y kabsat nga masansanen nga umay agkaryar ni Uncle Simon, iri mismo nga balaymi. Nupay kasta sa awan ti rumrumwar, no kasta nga umay agbasbas sawang, wenno agsarsaritay isaan nga umno, iti amay kontra kada kami, kang runan na ti inak ken ni tatang. Kang kanayon na nga, pagpabasulin ti amak, nga isukano ti mangsugsugsug iti inak, tapnon ti kasta mabingayen ti sanikwada. Ngem kinagpaysunas ni tatang payen, ti mangat atipakin ni Nanang, tapnon ti kastaket, alaen na ti bingay na. Iti na minsan nga umay na, Manong Robert, dandani saan nga naigawid ni Nanang ni tatang. Gaputa kayat na idin nga sangwen ni Uncle Simon, ket kasarita na kuma, iti naimbag. Wenno, pagrisutandan, ti kayat na mapasamak ni Uncle Simon, seknan iti gura na kada kami, gapo iti kalikagom nga mabingay ti daga, Manong Robert. Pagpian na, nagduaan mi ken ni Nanang nga ingawid ti ama. Ngem, kadagidi agundaway jak maawatan ti riknak. Nga uray siya ket kaslakayat ko ti rumwa. Tapno siya kun ti mangsango, iti uliteg ko, Manong Robert. Iti simuno nga aldaw, wenno simmaruno nga aldaw, kalpasan ti umay iraraot, wenno pa nagbasbasawang manen ni Uncle Simon iti balaymi. Imay ni Lila Kunching, iti mismo nga balaymi, malemi di manong, agalas 4 nga tayo ti malem. Madandanagan ken, kasla makasangit, nga nagistorya ken ni Nanang. Ape aya, kino na ti inak, deta kabsat mo masansan mitlaingin niya, pagsawsawan nak ti di malamlamot ti aso. Nga, dikdiktaran dak kano, tapnon ti kasta bingayek ti sanikwa. Inlawlawag ko kayong kwa na nga, saan narumbi nga bukbukudan na, gabutadwa kayo agkabsat anak ko. Ngem, maditi panagawat na, so nga, pimanawa ko na mga tanda baramid na nga madi. Agibas sa barsak iti, unig ti baday. Mabutbute nga, ang mga tamatahyak iti nervyos, kaditi kastoy nga aramidin ti kabsat mo. Nakapungtot ni Nanang, iti pa nag-istorya ni Lila Kunching. Agure ka man ta, inak man pagsasawan ti anak ti salbagnat na nga kabsat ko, ure inaunang imsyak. Kino Nanang nga mapanen nga minggawid mi ka ni Lola. Aging nga simmangpet ni tatang, ket isumit din ti nangatipa, wenno ti mulo nga nangatipa, iti kalikagom ni Nanang nga mapannasarangaden ti kabsat na ani Uncle Simon, Manong Robert. Ag problema kami unay iti kasta nga ugali ti ulitegmi kadagidi agundaway. No kasta nga adat tiyempo na umay nga mamagsasao kada kami. Wenno saan ti karkaryarin na ket ti mismo nga inana ani Lila Kunching. Imyan ti apo kabaket iti balaymi, iriday di nga rabii, ngamin ket mabuteng. Nagidday sunay ti pannakasalas ket nagidda akmet iti tugaw, nga atiddog, Manong Robert. Dandani agabay kami iti apo kabaket na naturog. Ado digiti istoryana, ado digiti palpalawag na.
Agingga nga, iti parbangon, iti agkape kamin, manong ko, binilin na ni tatang, nga mapan iti ili, ket ayaban na ti surveyor, manong Robert. Tapno malpas dito na problema, kinawanin ti maaramidan na. Mapanyo na yaban ti surveyor, ta parukod tayon ti kukwa ti tunggal mesa. Mailasinen ti kukwa na, ket may lasin ti kukwam dalya. Natangken na balikas ti apo kabakit. Ang lola, mga no, anadama na may isarsarak na tatangken ni nanang ken ni Uncle Simon. Kinunak gaputa maamakak. Saan? Masapul na maarami din dito eh. Adaddanton niya di na kay pabagyan, no awanak, no mataya. No mataya kasi no pa iti, kadwa yung mangirupir. But-but ngin na kayon to. Iso nga, itata si bibiyagak pa'y. Malpasen, no maarami din, tirumbing nga maarami. No malpas to lakit din, di pa nakabingay, tisang kabasita sa nikwa. Oray matayak to nan nako. Kasla tumangsit met tenti, ina ni nanang, weno apo kabakit. Gapo iti saan na umisong aramiden ti uliteglo, nga ni Uncle Simon, manong Robert. Napanyaro di ti ili ti amak. Idento nga nagbati kami kaninanang tamapan iti opisina ti inhinyero wenno surveyor, manong Robert. Dito'y kabsat nga kaslamadan danaganak kadagidi agundaway. Gapo iti pannakaibaon ti amak nga mapan iti ili tapno makikonsultar wenno ayaban na ti agsurvey. Manong ko kinasaritak ni nanang. Anya nga tangamin no, baybayan nyo latan. Saan tayo na makibingbingay pa iti deta nga daga? Weno ti daga datata. Weno dagayo nanang. Kinunak. Saan na mabanin na? Anya nga ti maibati miken ka. Abus man pa ita di mo na ituloy ti panagadal mo. Sa awang pela ti maibati mi kas pagarigang ken ka. Ken panunutem bidal anak ko. Karbingak met ti maikan. Gaputa inanakak met. Sa anak met nga naadaptar wenno anyala ditan. Agpada kami nga inanak ni Manong Simon. Iso nga, rebing na laeng nga, maikanak na. Saan ket di nga, bukbukudan ti kapsat ko. Angin nanang. Ang mga nuiso ti pakaisarsarakan nyo. Amuyo metten ti ugali ni Uncle Simon. Awang pekit ti digiti. Tao nga mang kanunong king kuanangin. Talagang irupir na latati, kalintigan na. Awan saan na umiso nga kalintigan ti bagbagam. Nalawag nga, agkabsat kami. Ket nalawag nga dakarbingak nga makibingay ti salikwa. Immasideg ti apo kabakit. Nangig na ti pagsarsaritaan mi kaninanan. Ket kastoy ti balikas na. Saan ka nga rumbe nga maamak bidal? Masapul nga irupiryo ti kalintigan nyo. Masapul nga maikan kayo. Saan ket di nga bukod deta nga Simon. Nakaalalas nga min ti ugali deta nga anak ko. Balikas na manong Robert. Agawit kayo kadilula. Saan pa'y laeng? Urayek ti amam nga napanitiili nga nang kita iti surveyor. Tapno amok no anya ti aramide. Nunasken nga alaekon digiti papeles wenno titulo ti daga ket ipundukon ditoy. Tapno masindadaan na kitain ti surveyor. Aramidek deta. Balikas ni Lila Kunching, manong ko. Dumanin pangal daw, di sumangpet ni tatang, manipo di ti sentro ti ili, nga ayan ti opisina ti inhinyero, manong Robert. Masapul ka no nga, isagana tayon, digiti titulo ti daga. Digiti marukod, wenno titulo digiti marukod da dagayo na na. Ta kitain to kanu ti inhinyero no umay. Ken ipatuldo tayo na digiti lute nga marukod. Kaano-kano nga umayda. Umayda kanu nga masapa into no bigat. Bay amta,
mapanak nga ro iti balay, no makapangal daw tayo. Alaek di kiti titulo, sapay ko mata, awanti anak ko nga ni Simon, tapno saan manen nga mapasamak ti panagrikyar, no panagririmi. Ang mga mpay dita, agawin na di kiti titulo. Uwing gayam nanang, ang mga tinalanan di kiti titulo. Balikas ni nanang, saan na nga amuti ayan di kitjay. Inyakar ko, saan na nga amuti nangidulinak. So nga, dakil ti pamatik nga saan na nga masapulan, kung saan na nga na. Imapay metin di panunot ko deta, nga amangan no takawin na di kiti titulo, ket saan na may patuloy ti pan nakabingay ti daga, ket saan kayo na maikan. Balikas ni Lola, wenulila kunching, Manong Robert. Nagtimek ni tatang, ket kastoy di kiti balikas na. No umay danto no bigat na. Kuyugek to ida nga mapaniti ayan di kiti dagayo. Taday ta tinagtulagam mi ti inhinyero. Ada kanudwa kakadwa na nga agsirit no agrupod. Sige. Dito itumetten ti pangpakanam kadakwada. Mga lakto iti kwarta no agbawi da kiti badayta. Ingkay to gumatang iti mabalin na. Pag merienda ken pangal daw di kiti umay agrupod. Bayat ti panang dingdingig ko iti saritaan dagiti tallo. Ti amak, ti inak, ken ti apo kabakit. Kasla agtibtibayo ti barungkong ko, Manong Robert. Kasla makitkitak ti langa ni Uncle Simon. No kasta nga umay rumaot nga perme ang makapungtot. Arig na agsabat dagiti kiday na. Ken perme ti kuretret ti muging na. Kasla makitkitak nga kasla umay manen. Ket dita nga darurusin na kami manen. When no umay na kami manen, karyaren, Manong ko. Idi makapangang kami di pangaldaw, nagpakada ni Lila Kunching. Tapno agawid ket mapannaalan ti titulo, ken mangala iti kwarta, nga maigatang iti maipakan, maipamerienda, kaditi umay agrukod, iti kabigatan na Manong Robert. Sa anunay nga nagbayag ni Lila Kunching ket nakasublimet laing iti balay nga igigim nan ti titulo ti daga. Nagasat ti panagawid ko taawan ti anak ko nga ni Simon. So nga nakasubli akadagos. Sigurado nga questionin nak kumamanen. Nagasat nga rin ano kasta na ngem sa lino ay tinamanan na. Diyakam mo amuyo metten di jay. No daduma at pasya-pasyar. No daduma at dadita bangkag wenno dita talon niya. Yol-uldag na kaditi abong-abong diti apo amayo. Amangan no nga talaga sa jay, kabuta na presko sa jay. Sige, deto inti titulo. No masapol nga, revisa rin no kitain ti umayag survey, ipakita yo. Deto metten ti kwarta, nga mapanyon to igatang no agsapa iti mabali na lutwin yung asidain. Kaya kastamit ten ipamirienda yo. Mapangkayon tulatan, agrukod tapnon ti kasta, malpasin ti amin. Agawid akmet ten, kayat kun ti agina na ije balay. So nga, agsubli ako. Nagpakada ni Lila Kunching, Manong Robert. En bati na nga rod ti titulo di kiti daga. Pakairamanen ti pirak wenno kwarta, nga inted na kininanang, nga daytoy ket pakitsendana, para iti pangsanga ilimi kadito umay agrukod. Gaputa, alinsanagen wenno kasla puduten ak manong iti dedi nga oras. Rimwarak nga rod ket napanak iti banyo nga detirwar ti balay mi. Nagdigusak. Bayat ti panagdigdigos ko kabsat malaglagip ko latta ti sitwasyon mi. Anya lakit din ayat ti sanikwa. Isupayan ti mamagsisinay ti kakabagyan.
Dagiti anda ti panunot ko, bayat nga agdigdigusak. Iri sumrekak manong ko, nakitak ni tatang, nga nakaedda iti tugaw, nga nagedda aki di rabii. Ti atid daga tugaw, nga naarami di ti kawayan. Ngem, kasla nakitak nga, saan niya agkutkuti ti buksit na, wenno, saan niya umangangis ti amak. Inasitgak detoy, dinardaras ko ti maddang ket imasidegak kinkwana. Ngem kasla, nagkamali aki ti parangipapan. Ngamin nagsidduke rakta, kaslamet ken bangkay, ti makitkitak ken ni tatang, iti daydi agundaway. Ngem di makasidegak ditoy nga, mangikumet ti kasla, wenno tinakapsot nga urok na, ken makitak nga agkutkutimet bumabang umato ti buksit na. Nabawasa na kinideti agundaway. Saan nga umiso ti panangipapan ko? Nga saan nga umangangis ti amak? Bayat nga nakaibday ti tugaw. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na pagtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort pare reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di ka sa pulen nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road pasit ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag asidig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Nadanon ti rabii, Manong Robert. Edita, agsasango kami amangan, ti amak, ti inak ken siya. Dito'y nga naragsak da tatang ken ni nanang. Dinamdamag ni tatang, no? Anyan to ti tiyandaan ng dalya into nubigat. Kaya pasidatayo kadagiti umayak survey kung nagrupon. Gumatang ka to mambakit iti lumo ti baka. Oray ket masapa kami tamapanakunan. Agkilaw tayong tuman, ito lubigat. Tila may bagbagam. Tikit di paggugustong agkilaw nga. Sana maluto ti karne. Nakalablab bagan o kilaw eh. Isong arod ti paborito,
yalan natuman o rin o medya lang. Pagustuhan mo nanang, pagustuhan ni tatang. Ang mumit nga dito ti paborito na. Malasigi man laingin, igatangang kanto ti medya. Puro lumo. Wen, kaya't kumaro. Pamigat kunto. No, maiwayway ko di kiti taraken, mapaninadakan tumit din. Dimit kuyugin na ka ni Vidal nga mapanititsandaan. Amantang, at kuyug kami to ni nanang. Si kaano, da kayon ti mapanta, siyak tun ti agiwayway ka di kiti taraken. Saan eh? Siyak tulat tan ti agiwayway ka di kiti taraken, tadwa kayo to ni nanang mo. Yung kayo to tsambaan, no rumwar, dete, agta-tricycle nga karuba tayo. Tamasapsapa nga rumwar. Wendang, nakasaritak pa ikiting, kinibagag nga dagasin na kami kininanang. Kastaya, apo, talaga, kas na namnam nami konti. Kilawen nga lumo ti baka, nga gatangin nyo yung tunubigan. Dahil taka manin, lukit diyan na malagip mo, klase ti makan, kaslad na takarabog mo. Alalala, mangan tayo ta, sapsapain tayo ti maturog. Ket, ad na amin obligasyon tayo amasapa. Ingkang makitsenda, ingkang agiwayway, ken kastamit din nga, orayem ton ti sasangpet di kiti inhinyero. Wenno ti grupo ti inhinyero nga may agsulve. Balikas ni nana. Wen, amukmet ket deta. Sige nga ro. Mangan tayon. Imasin tayo ti maturog ita nga rabii. Nasapa kami amin nga nagriing, iriday di nga bigat. Nagsasango kami manen, nga nagkape manong Robert. Ditag, irubwat min, no kalpasan ti pa nagkape mi, ti mapani ti tiyandaan. E rin to nga ni tatang, ket mapan namin ti ni wayway, di ti tarakin na. Laglagi pim ti biling ko dalya, no malipatam, makaumanay nga pangguraat ken ka. Balikas di tatang, si kakit di. Ano ko mga malipatak kit mapang kami nga talaga iti ayan di aglako ti karne. No makita ko ti karne ti baka kit malagip kun ti bilin mo. Kino na ni nanang nga nagkatawan ni tatang. Nakasaysaya at ti saritaan manong Robert. Kasla makitkitak ti kina pateg ti tunggal maysa kada iti naganak kanya. Banag nga na magrag-o iti bagik kabsat ko. Nagkuyog kami nga rod kaninanang nga napanititsendaan. Naglugang kami iti agpaspasada at tricycle. Bueno, tricycle driver, iti karuba mi. Dito'y nga talaga ginatang ni nanang ti lumo ti baka. Idadda kami iti paglakwan iti karne. Netuin iti bilin ni amam. Mangalata iti medyaw, no may salata akilon, tapno marnek nga agsida. Adun samit unay ti may sa akilo na. Kituri si kakit kayat mo met no kwa. When met kit di makamu kayo rin at damit tintin nilila kunching na kwarta kada kayo. When nga road, sa gumatang tamit din ti karne ti baboy nga maadubo. Ken nating tapno haan niya puro karne ti pasida tayo kada inhinyero ito naldaw. When nang, sige, mga ibaga kayo nga road din kadigit aglako. Tamapan tayo itong dumagas iti nating. Sa tayo ito agawi din na sigod. Sigurado lakit di nga agur orayan nga agnamnamnam ni tatang iti isang pet tayo nga lumo ti baka. Kasanganan niya ituloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam Teo Vidal, agyaman tayo kadig sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag Sire. Nadaririk na inyo iti bagiyo, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan iti number 121, Zay Flores Street, Lawag Sire. Pagyamanan tayo ba iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School.
Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpaste kahit yung patakdiri na pasdek. Agserbi nga si pukudno ka na kayo, ti TMT Construction Company, babende pa nang imaton ti agtagikwa, nga ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili, ti Marcos. Pagyamanan tayo pa ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin tinalaing nga aircon technicians, tapnornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa imatbatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, manipod diti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, manipod diti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Lani Corpus, manipod diti Xiamen, China. Ni Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, iti Pearl City, Hawaii. Ken thank you very much ken Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, manipod diti Ili, ti Banggi. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices. Mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Agawid kamin manong nakagatang kami ni tinateng, ken kastamit teng karne ti baboy, ken ti pagatang ti amakalumo ti baka. Binitbit ko ti nakasupot nga, nasurok nga 3 kilo a karne ti baboy. E dinto nga igem-igem ni nanang ti naisupot nga karne ti baka, nga daytoy ket may 1 kilo. Kastamit ten ti bangir nga ima na, ket ti nga supot met anateng. Rumwar kami ni ti tiyandaan, di gulpilatan nga nagtupak. Ti cellophane nga nakaikargaan, ti karne ti baka. Ni, apay nga nagmitlatan. Saan kumit nga? Napaluspusan ti panangi, kawit ko iti
iti ramay ko. Kinuna ni nana nga nasdaaw. Idi pan nakaitupak ti karne manong dito'y nga makitam ti lumablabaga a karne. Nga day ti supot, gaputa na ukrad. Anya ti kaya ta sa wendeto. Mas daaw ni nanang, pidutin ket din nanang, agalistuta, agawit tan. Sigurado nga urayan ni tatang neta. Siguro nagkamali ka. Saan mo siguro nga naisabit nga nalaing nga iti ramay mo nga kunam. Iso nga natnag. Pinidot ni nanang detoy. Manong Robert. Saan metket di nga naan-ano ngem nagparanglaeng tinalabaga a karne ti baka. Nga kasla adda pa'y maris dara na wenno nalabaga kabsa. Nangala kami ti tricycle nga pagluganan mi. Tapno ti kasta al-alisto di pa nakaawid mi. Irikadda ti termi iti uneg ti tricycle nilat tatatang ti pagsarsaritaan mi. Sigurado lakit di nga nakaragragsak ti amamita. Sika bidal. Gamit makaraman manen iti presko ka karne ti baka. Wala nanang. Amo ko paborito na deta. Tunggal isuna ti umay aguraga kit. At dalat takasta nga gatangin na. Madamdama, iwain nan deta, rekadwan nan, manganen. O rin si kakit-kit mo met. When met kit di angin, sa anunay nga ado ti masidak. Hindi tatang talaga ang paborito na. Amas asidegen ti ayan mi, Manong Robert. Edi, adda ti maripar ni nanang. Ne, adan sa amin ti natatang mo dito bangkag. Kita man lisuna di kita. Kinunana ta, malabsan mi nga ro ti bangkag ang marukod. Saan nanang? Dan sa amin Uncle Simon de kita. Kinunak, bayat nga, taltalyawit di kita talo alalaki, Manong Robert. Ngem napaspas ti pannagnada nga, umadayo iti ayan ti bangkag. Wansa, nin sa Uncle mo Simon de ta. Nasaya at no pumanaw tapno ti kastakit ta. Saan nga iso ti, agbalin nga, problema tayo ti panagrukod na tatang mo. Madamdama pa'y nagsardengan ti tricycle, iti sango ti balay. Ti mismo nga kalsada manong kitagarop o patapulo a metros nga tati kadayuna iti mismo nga kalsada. Dito iti lute nga pabulod ni Lulu Hirbas wenno Hirbasyo nga nakaidiswan ti balay mi nga naramid iti kawayan manong ko. Edi makaplete ni nanang nagsinaggaysaan mi manen nga bitdigi natang me. Awan samit pa ni tatang mo ne. Nakarikip met ti ridaw tayo iti sango anak ko. Amangan tanda man na kasarsarita na iti taltalon. Amuyo met ni tatang no. Adda maranana ka iti amam muna di nakataltalunan ket talaga nga makitungtong ti mabayad. Awin nangim ti sasangpit na inhinyero no indag surbe. Alala, alis tuwam. Ano kas pagarigan awan tayo nga agpaisukit ta. Iwae mo ti karnita. Inak sa pulen when nakita ni nagiwaywayan na iti. Baka na when dagiti taraken na. Nakasira talaga ti ridaw mi ti sango. Nga sumango iti mismo a kalsada, Manong Robert. Ngemi dita, iduron ni nanang nakalukat met detoy. Saan niya nakailak? Kabsat ko, idi maiduron tiri daw. Anyan niya pan nakakigtot. Wenno, panagsiddaaw mi. Naibaskag kada kami ti nakadasay abagi ni tatang. Ken madigdigo siya ni di bukod na adara, Manong Robert. Intupak ni nanang digiti plastic bag nga nakaikargaan digiti ginatang mikit inasitgan na ti amak. Kabsat ko dito'y nga makita nga adda dunor iti mismo nga barukong na nga isu ti paggapuan ti agsaysayasay adara. Agikikisen ni nanang ken ure siyak diya kamu ti araramidek nga makakitkita iti pandakaidasay ni tatang nga dara-dara. Nagpapaarayat ni nanang kiti may digiti karuba me. Agingga nga imay ti ambulansya ti munisipyo ket dito'y nga intarayda ni tatang iti mismo nga hospital. Ngemdak sang gasat Manong Robert. Dead on arrival ti amak. Nga adda ti maysa nga tama ti paltog iti mismo abarukong na Manong ko. Nagimbestigar dagiti pulis
iti pan napasamak wenno ipapatay wenno pan nakapapatay ni tatang manong. Iti pa naging investigar dagiti pulis, adda na establisar da nga may sa testigo, kabsat ko. Nga bayat kano nga, adda ni tatang iti balay, ket napanda Uncle Simon ken nadakadwa na nga dua alalaki. Ket ditoy nga, nagsisinungbat wenno nagsinungbat da, ken ni tatang. Agingga nga, pinilit kano ni Uncle Simon ti simrek iti balay, ket dita nga nakarangegda iti kanalbuong, may sa kanalbuong. Nagdardaras kanumet da Uncle Simon ken di iti dua kakadwana nga pimanaw kalpasan daydi. Ngem saan da nga ekspektaren nga paltog tinaguni manong Robert. Malagip mi met ti pan nakasabat mi kadakwada nga adda da iti pungto ti talon dananang. Ngem kaslagal alisto da nga umadayo iti nasao nga talon. Dito'y kabsat nga na-establisar nga pinapatay ni Uncle Simon ni tatang ko, manong Robert. When kabsat, anyan nga nagkasang tikas di apasama. Saan naman langin nga nauray ti bilin na nga masida. Gapo iti panang kettel ti biyag. When no panang kettel ni Uncle Simon, iti biyag ti amak ka. Gapo iti kapigsa digiti ebidensya kabsat ko kang runan na ti panagtestimonya mi ken ni nanang nga ididay di nga oras ket nasabat mi ida wenno adda di pungto ti pagtatalunan wenno bangkag dananang ngem nagalalistuda ngem madayo umisuunay ti panang diskribir ti testigo iti langa ken bilang da tallo isumet ti bilang da tallo da nga nakita mi edi sumangpet kami manipod iti tiyandaan manong Robert. Natiling nga rod ni Uncle Simon pakairamanan digiti dua kakadwana. Ngem napaniknikan iti korte nga awan ti partisipasyon da no diket nagkukuyog dalaeng ken inpilit ni Uncle Simon nga mapangkaryaren ti amak wenno alaen ti titulo gapu ta inbaga kanon ti apumi abaket nga addan ken ninanang ti titulo manong Robert. Gaputa awan kami ti amak ti nadanon na iso nga isun ti nagpupungtutan na. Nabalod ni Uncle Simon manong Robert. Ini pan nakabalod na ipadpadanon na ti idadawat na ti pamakawan gapu iti pan nakapapatay na kanidi tatang. Ngem saan niya inawat ti inak? Nga engkarina winintok intaganan iti bato nga dinan tumapakawan ti kabsat na. Ori siyakmet manong kasla awan ruangan ni pamakawan kanyak no pay saan ko na makitkita ti ulitig ko. Ngem kasla makitkita ti panang paltug na nga nangitunday di papatay day di tatang. Wen kabsat kasla makitkita ken agal-allangugan ti panangis istorya digiti testigo wenno karubami iti nasao apasama kabsat ko. Dupay adan aglima atawen ti pasamak manong. Presko pay laeng iti lagip ko. Dahil nga pan nakapapatay ni tatang. Ti apo kabaket nga nilila kunching inalamin iti balaymi. Saan nga kinayat ni nanang tinagawid iti mismo nga balayda. Ti inana tinalan iti balaymi ket nabaybayanen ti pagtaenganda. Ngamin sigon ken ni nanang kasla adadda nga iparpalagip na ti dakes unay nga trahedya no mapan iti balayda. Nakitipon nga rod ti apo mi abaket ket addamit ten iti pagbaludan. Ulitig ko nga Simon. Dito'y kabsat nga nang ipadanon iti komunikasyon wenno bilin. Manipod iti pagbaludan nga saan kanon nga interesado ka diti daga. Ket mabalin kanon nga ipanagan ni nanang kenkwana. Inaramid nga rod ti apo kabaket. Ti pan nakay-panagan ken ni nanang dagiti daga. No inton kaano nga makawarwari ti pagbaludan ti ulitig ko saan ko nga ammo. Saan kumet nga ammo no mapakawan minto nga agina.
no makita min wenno mawayawayaanen manipud ti panangikaron na iti basol na. Tidaga nga impabulod ni Lolo Herbacio nga nagdiswan ti balay mi akawayan. Sinukatan mi metten iti daga nga impatawid wenno pannakabagin ni Nanang Manong Robert. Dakkel nga sa ludsud ko iti bagik. Apay nga mapasamak ti pannakaibwis ti biag. Tapnon ti kasta mabaliwan ti saan nyo umiso nga ugali ti sabali. Apay nga kang runa, apay nga kapasapulan niya dapay laing ti pumusay. Tapnon ti kasta aglawag ti amin. Dituyen pagayam ko nga rekpak ti surat nga nangipalaunak ti napalabas ko. Pagyamanak ti anus mo nga nangibasa ken nangipaset iti dayto nga programa. To'y pagayam mo, Vidal. Pagayam ko, Vidal, just ang inay, di pa nang ipatulod mo, di surat mo. Amum, ado nga talaga tikas tayo, sungarod no ka, makaisimak no makitkitak iti Facebook. Ada rin ko na, may ada maaramid nga family reunion. Anya ti kapintasan niya pa ay ayam, para ka rin iti agkakabagyan, kung kuna nga, ada rin iti mangibaga, innagaw at tidaga. Kunada. Ngayon mum kabsat, ore ti record ti kapulisan. Adun di kita'y krimen nga napaspasamak nga kasti napasamak iti amam. Nga tirimwar iti investigasyon ket gapu iti panagginagaw iti sanikwa kang runan na iti daga. Amok ngagbalin nga adal ken kastamit din pagpanpanunutan detoy di kiti addaan iti kakastoy a problema. Narangegda ti panakaibasa detoy surat mo. Ulitek ti agyaman iti panangipaset mo iti napalabas mo iti programa ti napalabas pagayam ko Vidal. Dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadbata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatali na ay nga marem ti Miyerkules yu amin sa ngapada, agyaman kami papagayam tingkay panagdingeg, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.